Il était une fois, dans une vaste savane africaine, un lion majestueux nommé Séfu, dont la crinière dorée brillait sous le soleil implacable. Séfu était le roi incontesté de ces terres, craint de tous les animaux. Pourtant, il n'était pas un roi tyrannique. Séfu respectait les lois de la nature et n'attaquait que lorsqu'il avait faim. Mais au fil des années, son règne commençait à être remis en question. Certains animaux murmuraient qu'il devenait vieux, trop clément, et que la savane méritait un roi plus jeune, plus féroce. Pendant ce temps, non loin de là, une antilope gracieuse du nom de Niara vivait dans un troupeau très craintif. Leur peur n'était pas sans fondement. Chaque jour, ils entendaient des histoires terrifiantes sur des lions affamés qui les traquaient sans relâche. Niara, cependant, était différente. Elle ne voulait pas vivre sa vie dans la peur. Contrairement aux autres membres de son troupeau, elle rêvait d'un monde où les prédateurs et les proies pourraient coexister en harmonie. Ses idées étaient souvent ridiculisées par les autres, mais elle était déterminée à prouver qu'un tel monde était possible. Un jour, alors qu'elle s'aventurait près d'une rivière pour boire, Niara sentit un regard pesant sur elle. C'était Séfu. Il était couché non loin, ses yeux perçants la surveillant. Les jambes de Niara tremblèrent, mais elle refusa de fuir. Elle se tenait droite, fixant le lion dans les yeux. « Pourquoi ne fuis-tu pas, petite antilope » demanda Séfu, intrigué par son courage. « Parce que je ne veux plus vivre dans la peur. Je crois qu'il existe une autre voie, une où nous pourrions coexister sans violence, répondit-elle avec assurance. Le lion éclata de rire, mais pas avec cruauté. Il était amusé par cette idée si audacieuse. Et comment proposes-tu que nous fassions cela, toi, frêle antilope, et moi, roi de la savane? Niara, avec son cœur battant à tout rompre, proposa un pacte. Si tu me laisses vivre, je te montrerai un chemin qui pourra te nourrir sans que tu aies besoin de tuer. En échange, tu promets de ne plus chasser mon troupeau. Séfu, sceptique mais curieux, accepta ce pacte étrange. Il donna à Niara une lune pour tenir sa promesse. Si elle échouait, elle et tout son troupeau seraient chassés sans pitié. Niara, sachant que le temps pressait, partit en quête d'une solution. Elle consulta les sages animaux de la savane, les oiseaux, les serpents, et même les singes. Mais aucune de leurs réponses ne semblait adaptée. C'est finalement un vieil éléphant, nommé Tembo, qui lui donna un indice crucial. Si tu veux éviter la violence, tu dois comprendre la faim du lion. Il n'a pas seulement faim de chair, mais de pouvoir et de respect. Montre-lui qu'il peut obtenir tout cela sans verser de sang. Niara se mit alors à organiser une cérémonie, un grand rassemblement où tous les animaux de la savane seraient présents. Ils apporteraient chacun une offrande au lion, non pas en viande, mais en respect. Les oiseaux chanteraient pour lui, les éléphants lui offriraient des fruits, et les singes lui présenteraient les trésors qu'ils trouvaient dans la jungle. Le jour de la cérémonie arriva. Séfu, curieux, se rendit à l'événement. Lorsqu'il arriva, il fut accueilli par des chants, des danses et des offrandes venant de toutes les espèces. Jamais il n'avait vu un tel rassemblement, et jamais il ne s'était senti aussi respecté sans avoir à brandir ses griffes. À la fin de la cérémonie, Niara s'approcha du lion et lui dit « Voici ce que je t'offre, Séfu. Un royaume où tu es respecté non pour ta force brute, mais pour ta sagesse. Un royaume où la paix règne, et où tu n'as plus besoin de tuer pour être reconnu comme le roi. » Séfu resta silencieux un long moment. Il comprenait maintenant ce que Niara avait tenté de lui montrer. La force n'était pas le seul chemin vers le respect. La paix pouvait être une autre forme de pouvoir, peut-être même plus durable que la peur. Le lion fit alors un serment devant tous les animaux présents. À partir de ce jour, je ne chasserai plus les antilopes. En échange, vous continuerez de me rendre hommage chaque année avec cette cérémonie de respect. Et ainsi, un pacte fut scellé. Séfu devint un roi différent, un roi sage, et Niara devint une légende parmi son troupeau, prouvant qu'un simple acte de courage pouvait changer le destin de toute une savane.